Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras buat teman-teman semua. Lama ya nggak jumpa dan lama nggak upload video. Oke, kali ini saya akan unboxing satu buah teleskop yang rencananya sih akan dipasangkan dengan senapan yang saya masih ingin, cuman sampai sekarang memang belum ada datang. Jadi nanti saya aplikasikan dengan senapan Canon 707. Jadi klik baik, kita unboxing bareng-bareng ya. Ini baru datang. Ini dia penampakannya. Thompson Predator. Zoom 3-9 kali 40. Ini kemarin saya pesan yang modelnya Reticle-nya HK. Nanti kita lihat sama-sama ya. Untuk Reticle-nya seperti apa. Nah, di sini ada mounting single baut lengkap dengan kursi L. Ini mountingnya ada 2 piece ya. Kita simpan. Ada lap juga buat lensa. Panduan, buku panduan ya. Nah, ini dia nih. Modelnya udah flip ya. Yang ini juga sama. Bagus. Logo TSR-nya itu ciri khasnya ya. Kita lihat sama-sama untuk Reticle seperti apa. Kemarin saya minta yang HK ya. Coba penampakan Reticle-nya seperti apa, coba ya.
kurang jelas ya. Nah, jelas ya, tapi nanti pasti saya review, tapi bener udah HK. Nanti kalau udah terpasang ke unit senapan baru saya perlihatkan retikelnya seperti apa. Ini dia penampakan unit kliknya sambil kita nunggu unit yang sedang pinden. Ini sebenarnya nggak bisa untuk dipasangkan teleskop, cuman sekarang udah ada jual banyak gitu ya untuk dudukan teleskop. Udah ada, kemarin saya beli murah, nggak nyampe 30.000. Kita coba aplikasikan teleskopnya. Nanti dilanjut ya teman-teman semua. Ini untuk posisi teleskop ya, ternyata kalau misalkan mounting yang satu taruh di sini, yang satu taruh di sini, jadi posisinya nanti nggak bisa atau gimana. Soalnya nah ini posisinya rata dengan blender, otomatis kalau misalkan satu mountingnya ditaruh di sini itu nggak akan kena karena mentok di pengunci laras ini, rumah laras ya yang tertanam. Jadi saya akali mundur sampai mentok, jadi posisinya seperti ini nanti. Nah seperti ini. Ya, posisinya seperti ini. Apapun kalau mau juga ya seperti ini yang tadi saya bilang. Tapi posisinya rata di sini. Tergantung anak teman-teman itu gimana posisinya. Kalau di sini terlalu mundur, kita bisa setel posisi ini.
kurang ke depan ya, jadi terlalu ke belakang, jadi saya putuskan mounting ini dua-duanya itu geser ke sini, mentok ke yang depan ya. Coba ya, memang sedikit ribet teman-teman, karena dari sananya memang nggak ada buat dudukan mounting teleskop, jadi otomatis kita mengandalkan film aja. Skip dulu. Nah, ini seperti ini jadinya ya. Kita kencangkan baut-bautnya. Nah, seperti ini. Jadi mountingnya disatuin, didentetin, karena kalau posisi ke sini itu dia mentok, nggak kena, jadi otomatis satu titik. Ini seperti ini, lumayan. Sementara mungkin kalau pakai ini sampai unit datang, karena memang ini lama, hampir 6 bulan ya, 6 bulan, tapi unit belum nyampe. Sementara pakai yang ada dulu ini unitnya, Canon 707 model lama yang brand dari Puna. Oh ya teman-teman, buat teman-teman mohon dukungannya ya, di subscribe, komen, share, dukung channel saya. Untuk subscribe kembali bisa komen di bawah. Oke, itu sekian teman-teman, jangan lupa di subscribe ya, mohon dukungannya. Di depan saya hunting pakai unit ini dulu. Untuk teman-teman yang hobi, salam satu keras dari saya, para jago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini dia retikelnya. Retikel HK. Tuh. Lumayan tipis.